Sælverði, ráðherra, aðrir frummælendur og Varberg, takk fyrir að hafa mig og að fjalla þetta gríðarlega mikilvæga mál. Ég heiti Sólrún og ég framkvæmdastýra Veitna sem stærsta veitufyrirtæki á Íslandi og þjónar 2/3 landsmanna ómissandi lífsgæði og fer þar með ábyrgð á ómissandi innviðum. Svo ég að auki stjórnarformaður Samorku og þar förum við fyrir öllum orku og veitu innviðum landsins sameiginlega og sitjum þar og mjög tíðrætt þessi mál og við erum mjög meðvituð þá ábyrgð sem við berum. Nú búið að fjalla margt í þessu og sumt sem ég með á mínum glærum kannski einhver endurtekning, en ég skal reyna að setja þetta í einhvers konar annað samhengi. En ómissandi innviðir, já, og hvar erum við í dag? Við erum í nýjum veruleika. Það eru nýjar kröfur á ómissandi innviði. Það í rauninni þannig að ég held að við höfum einhvern veginn í okkar búblu hérna á Íslandi ríka tilhneigingu til þess að halda að ekkert gerist hjá okkur og ótrúlega bjartsýn og seiglu í viðbragði sem hefur gert það að verkum að okkur finnst ekkert sérstaklega gaman að undirbúa okkur. Af því að við erum svo ótrúlega góð í að bregðast við. En það sem hefur verið að gerast á síðustu árum sem gott að í varnarstefnu Íslands sérstaklega horft til ómissandi innviða núna. Og við vitum líka að fjölþáttaógnir hafa margfaldast í Evrópu og Ísland ekki undanskilið þeim ógnum. Ég meina það sem Runólfur var að sýna okkur þarna, myndirnar og fjöldi tilfella sem að reyna einhvern veginn að ráðast á Ísland meira að segja. Þetta segir okkur að þessi búbla sem við teljum okkur verið hérna, örugg á Atlantshafi, við erum ekki þar. Við óttust mest af öllu orkuveitugerinn að hafa þessa ábyrgð og geta síðan ekki staðið undir að byggja upp þetta áfallaþol og þann viðnámsþol sem við þurfum. Við þurfum nefnilega að tryggja nauðsynlegar varnir meira en bara margar þjóðir. Því að við búum við ótrúlega náttúruvá á Íslandi meira en margar þjóðir sem hafa skapað ótrúlega lífsgæði á Íslandi líka, að hafa aðgang að eins og til dæmis að búa á eldfjallaeyju og það að hafa aðgengi að hreinasta vatni á jörðinni, segi ég. Það bara eiginlega enginn sem hefur sjálfhreinsandi hreinsistöðvar eins og hraunrennslið sem við búum við, sem þýðir að við þurfum ekki að blanda neinu í vatnið okkar, sem alveg bara óþekkt í höfuðborgum heimsins til dæmis. Þannig að, en það fylgir þessu líka þá að við þurfum að vernda þessa innviði á annan hátt og vera tilbúnari fyrir að það geta margs konar þætti komið upp á. Það búið að fara yfir þessar fjölþáttaógnir en þær alls konar. Þær manngerðar, árásir, skemmdarverk, það geta líka bara verið slys, eins og til dæmis mengunarslys, getur mjög auðvitað haft mjög alvarlegar afleiðingar. Og svo náttúruváin, loftslagsáhrifin hafa áhrif á Íslandi líka, við finnum það bara á innviðunum okkar, þeir ráða bara orðið illa við breytt loftslag, hvort sem eldingar eða bara meiri úrkomuáhrif. Og svo náttúrulega við með þessar stafrænu og kerfislegu ógnir. Og ég tilraunir til að í rauninni taka úr sambandi samfélög hafa í auknum mælum beinst að orkuinnviðum og veituinnviðum í löndunum í kringum okkur. Og það alltaf að tala Úkraínu, en ef við skoðum þetta kort nánar sem að hann sýndi okkur, hann Runólfur, þá sáuð þið að þessar ógnir voru bara á Norðurlöndunum í kringum okkur líka. Það verið að ráðast á Norðurlöndin og veitu orkuinnviði á Norðurlöndunum. Öryggi innviða snýst þannig ekki aðeins varnir gegn manngerðum ógnum, heldur bara aðlögun að öllum þessum fjölþáttaógnum. Og það viðamikið verkefni sem við erum þá með í höndunum, þau sem fara fyrir innviðum, ómissandi innviðum. Rússar herja á Evrópu, ekki bara Úkraínu. Og það sem vakti athygli mína á þessari mynd að ljósbláa línan sýnir meðal annars árásir í Evrópu á vatnsveitur.
Þannig að ómissandi innviðir eru orðnir bara hluti af vígvellinum í Evrópu. Og við myndum halda, já, þetta hlýtur að vera allt eitthvað staðar í Úkraínu. Nei, þetta eru Svíþjóð, þetta er Finnland, þetta er Danmörk. Af hverju ekki hér? Við verðum að hætta að spyrja okkur af hverju ætti þetta að gerast hér. Við ættum að spyrja okkur hvenær gerist þetta hér. Við verðum ekkert undanskilin því sem er að gerast í Evrópu. Við erum í rauninni að berjast við það að það er líka farið að breytast hvernig þessi skemmdarverk eru framin. Við teljum alltaf að þetta sé hernaðarlegt og það kom ykkur hérna hermaður eða hluti af ykkurum her og gera þessi skemmdarverk. En í dag er þetta í sífellt meiri mæli, það er verið að í rauninni bara ráða fólk sem vinnur í veitu- og orkugeiranum til þess að fremja skemmdarverk eða glæpagengi í löndunum til þess að fremja skemmdarverk. Þetta er orðið svo falið að við þurfum að hugsa allt öðru sem hvernig við göngum og tryggjum aðgengi að þessum innviðum. Við getum ekki lengur bara varið okkur og haldið að þetta verði einhver hernaður. Við þurfum að reikna með jafnvel að fólki okkar verði ráðið til þess að skemma eitthvað hjá okkur. Og oft er þetta ekki gert með einhverjum risastórum sprengingum. Þetta er oft gert með því að ráðast sameiginlega á stafræna innviði og fýsiska innviði og trufla á mörgum stöðum í einu og valda þannig truflunum. Þess vegna segi ég, já, við þurfum að hafa almannavarnir og við þurfum að byggja viðnámsþol, en það er ekki bara viðnámsþol. Viðnámsþol er allt þetta. Við þurfum að passa að við setjum líka upp forvarnir. Við verðum að reyna að koma í veg fyrir að hlutinni gerist. Og við verðum náttúrulega sjálfsögðu að hafa viðbragðsáætlun sem gera okkur kleift að bregðast við þegar eitthvað gerist. Og svo verðum við að geta reikna með því að hafa varaafl þegar eitthvað gerist, þannig við getum haldið upp þjónustu gangandi. Þannig að ég myndi segja að þar sem við erum kannski komin hvað styst á veg, við höfum lagt mikið upp úr hættumatinu og við höfum lagt mikið upp því í orku- og veitugeiranum að setja upp viðbragðsáætlanir, hvernig ætlum við að bregðast við þegar eitthvað gerist, en við höfum ekki lagt nógu mikla áherslu á hvernig ætlum við að koma í veg fyrir að hlutinni gerist. Og við verðum að fara að greina veikleika kerfisins betur. Við vitum alveg stóru myndina, orku- og veitugeirin byrjar að greina þetta og við vitum svona nokkurn veginn hvar við stöndum gagnvart okkar kerfi. En við verðum að leggjast á eitt að gera þetta saman og við verðum að leggjast með öðrum geirum að greina veikleika kerfisins í heild. Því að við erum algjörlega háð hvort öðru. Það er ekkert af þessum ómissandi innviðum sem stendur eitt og sér og getur haldið upp í kerfinu. Þetta er allt samofið og þess vegna verðum við að eiga þetta saman. Og við verðum að eiga þetta með stjórnvöldum. Við erum, eins og ég sagði þann, sterk þjóð að bregðast við hratt og þar er okkar styrkleiki. Samheldnin og þá í rauninni erum við yfirleitt fljóta að redda okkur. Fljótar en margar þjóðir. En okkur þykir ekkert sérstaklega gaman að setja upp forvarnir að undirbúa okkur. Og það er mín reynsla að fara fyrir fyrirtækinu mínu að mér finnst ég ekki hafa fullt umboð í samfélaginu til að setja upp nægjanlega forvarnir til þess að koma í veg fyrir að atburðir geti gerst. Og við verðum að breyta því. Við þurfum að gera þessar veikleikagreiningar og við þurfum að forgangsraða saman og afhenda þær til stjórnvalda. Það er það sem við geirarnir getum gert saman. Og við hjá Samorku höfum þegar lýst yfir vilja þess að gera það. Ríkisstjórnin hefur búið samstarf, og Hinrika var að segja það, og það er þegar hafið samstarf við fyrirtækin sem eru innan ómissandi innviða. Og við erum öll sammála sem sitjum hér að ómissandi innviðir eru þjóðaröryggismál. Við erum öll sammála, en við verðum líka að vera sammála að það þarf þá að endurspeglast í lögum og reglum og umgjörð. Það er algjörlega galið að stýra fyrirtæki sem fer með hreint vatn til stærsta hluta þjóðarinnar og fá ekki að setja upp girðingu í kringum mikilvægustu vatnsból höfuðborgarinnar. Það er ekki umboð sem fylgir ábyrgð. Það þarf að setja inn í lögin hvað þýðir það að bera ábyrgð á ómissandi innviðum, í hverju felst sú ábyrgð, en það þarf líka að setja hvað umboð fæ ég með því að bera ábyrgð á ómissandi innviðum.
Mér langar að segja ykkur bara eina stutta sögu, ég örugglega komin fram yfir tímann. Svo þetta oft bara eitthvað pínlítið mál. Við æfðum okkur með almannavernd höfuðborgarbúa hérna á svæðinu. Hvað gerðist ef einn jeppi fær út af veginum í Heiðmörk? Af því að við erum ekki búin að koma okkur upp hringtengingum, af því að við erum ekki búin að koma okkur nógum góðum varaleiðum við önnur vatnsból höfuðborgarsvæðisins og samtengja okkur, þá upplifðum við það að það mengunarslys orsakaði það að önnur vatnslögn til höfuðborgarbúa hérna í vestur hluta bæjarins var úti með neysluvatn í nokkrar vikur og það þýðir við þurftum að loka fyrirtækjum. Ég veit ekki hvernig við ætlum að að koma vatni til viðkvæmra notanda og lögnin sjálf var úti í marga mánuði. Þetta þarf ekkert mikið til þess að við séum hérna í stóru áfalli. Þess vegna verðum við líka að byggja upp varaleiðir, við verðum að samtengja okkur og þá þurfum við fjármagn. Við erum nú þegar Orku- og veitugeirinn með risavaxna fjárfestingaþörf og við þurfum fjármagn til þess að byggja upp þessar varaleiðir og tengja þessi kerfi. Og það ekki hægt að setja þetta bara allt út í verðskrá fyrirtækjanna og á neytendur þessara fyrirtækja. Það verður að setja fjármagn í að byggja upp áfallaþolið og það við sem getum komið forgangsröðuna hvernig best að forgangsraða því fjármagni. Ef við skilgreinum þetta saman að þetta sé þjóðaröryggismál, þá mun þetta takast hraðar ef við tökum höndum saman. Ef við setjum peninga í þetta, þá erum við í Orku- og veitugeiranum tilbúin. Við vitum hvað þarf til þessa samtengjakerfi. En við þurfum lagaumboðið, við þurfum fjármagnið og við þurfum samstarfið við stjórnvöld. Við hjá Samorku erum búin að auglýsa eftir því að við séum tilbúin að vera í forystu og hlaupa hratt í svona samstarfi. Þannig ég auglýsi bara hér með eftir að vera kölluð til leiks. Takk fyrir mig.